Kunikezelwe ngeetanki zamanzi ezingamakhulu amane kwimimandla yoogobityholo kwiphondo laseMpuma Koloni. Ezindawo ziquka amatyotyombe aseHankey, ePatensie naseJefferys Bay. Injongo kukusiphula neengcambu ukunwenwa kwentsholongwane yeCorona. Abahlali balapha bebekade besebenzisa impompo enye ukuthutha amanzi. Kodwa sithetha nje, kukho amatanki amanzi kwisitalato ngasinye. Isisombululo kwimeko ebilusizi. Ngenjongo zokwenza ubomi lula ngexesha lokumiswa ngxi kweentshukumo zabantu kweli. Siyabulela kakhulu ebantwini besebe ngokusinceda ngeenkonzo ngoba besingenazo kwindawo esihlala kuzo. Siyabonga kakhulu, siyanibonga kakhulu. Ngoba sibiwadinga wona amanzi for ngenxa yokuba sifuna ukuhlala sicocekile kule corona. Sithi enkosi kakhulu ngoba sisedinga zona i-service needs isicelo futhi kwa-national kuba mabasicinge singabahlali balapha eLondon. Itanki ngalinye lithatha umthamo ongangeelitha ezingama-5,000. Umasipala uthi eli phulo liza kuncedisana nokugcina ucoceko kwiingingqi ezihlala abantu abaninzi. So we first done the Camtus Valley. We did 100 there. In this specific informal area, we've done 40 tanks. As you can see behind me, they've already been installed, and we're currently busy filling them up with water. So yeah, we got about 14 standpipes here, which is definitely not enough water. So this is going far in bringing hygiene and accessibility to water to this specific community. Abahlali bayabongozwa ukuba basebenzise amanzi ngobunono njengoko idama lamanzi iKorona likumyinge we-15 ekhulwini. Lwando Nomoyi, kwiindaba ze-SABC, ndiseJefferys Bay.